nei aso, whianga i mawhasenga, ia vi ele tua leo whai wina le manuel tātua o ngā sā. Ta pena lo loto, ta pena lo tangata, wā le tātou tāpua inga ma le tātou vi inga. E ave le tātou tauranga whaafitai i le atua i le nei aso. A o le whamanatu māsani a le a o ngā sā, whaamole mole mātua, e le polo ina le tō wha ina, ai whaamole mole tautua nā ane, a loma whanau ina ia a o a ole tautala le ngana Samoa, e ngata fo i lea o a ole whaitau le tuspa ia Samoa, ia mawha amalo sia, le o mai ma au mai tuspa ia Samoa, po tuspa ia i teimol tātua o ngā sā, o le mea mautinoa e le mawhaiona malamalama tamaiti, pe a le whaitau le tuspa ia, o lona winga, na le whaalongolongo pe se whaangongo le mea le whai e whaia o ngā sā, ai awane ngalo, e ai le teime whai esu enga ia i ulai a alo ma whanau, o na tutule i lumo le whai se au, o na whaitau le o le tuspa ia, e tongi e fo ina, e whaopopo ai tongi, mo le launga tongi a le pūlenga a toa, e on mele tarasanga i le ava ma le whaaloalo, ia tautua na ani, tātou ngā luenga whai whaatasi, ia whaitau ia alo ma whanau le tuspa ia Samoa. O wa o le ngana Peretania, e le tau wa o, a wa o le ngana le whao ngā ina i tonu a o ngā yaso taitasi. Me fo ina le sawa sawa ai le tala noa alo ma whanau le ngana in English, ai pe o le tātou lava ngana. Ia o le tau wha mamafa i ai, e nei vai tau o le tātou wa o ngā le o ngā sa, ina ia nofo malamalama alo ma whanau i ngata i leo tala tuspa ia. Ia peo se wha manatu le nā, ia ma wha malusia tātou sene. Nei te iwa maua le wha ilonga lesi tamaititi. Ia ai le eise wha ilonga lesi tamaititi. Ia ona whaiti o ino fo i lea matusi le lima i whaia o ngā sā. Ia pe tai, ia ele la fo sene, alo ma whanau. Ia o le tātou o ngā sā nā nei aso. Mo le atu wha malo, mai lava i mātua, se o le whanauiti, mo le tātou o ngā sā le nei aso. Ai wha lolo mai lo lima. O le awhapa ia le sene a o ngā sā, ia na amata i lea le tātou sauninga. Mātou whaaftaia, o e le atua le nei aso, le nei fo i tūla, o whai uina le manuia le o ngā sā lau whanau. Ala mātou te talo ta mā, si ti atu i o luma le foai, le sene le o ngā sā, wha mole mole le ali ie, whaapa ia ma wha manuia i luna wha o ngā ina ia tupu maola le ngā luenga le o ngā sā. E to tono lau ngā luenga nei, talo whamanuia mai la ua fio le ni aso, le alo lau tala le lei, ta pena fo i mātou te alanga ina o vi inga, i alu ma le mana, whau i mātou, le whaunga mana mai a te oe, a mata oe, whai ue oe, ume le manuia le ali ie, vi ia lo suafa mamalu, aina tia le whaatau waa, i lo suafa Iesu, o le mavala au atuai, ala langa whaatasi le whanau le atua, amene, amen. Manuia lau tāpua inga.
God is good. All the time. All the time. God is good. God is great. Every day. Every day. God is great. Praise God this morning. Yeah. Before we get into our worship, we're going to sing a song. Prepare your hearts to give God all the glory and all the worship that He deserves. So I'll need to ainga le ni tayo if I've been on fa fo ia tuli me te tau le tua. Amene. Ole be inga le tua. Praise you, Lord. Be blessed this morning. Oh,
God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Amen. Who's ready to worship the Lord this morning? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. This morning, we'll just, as we allow the Holy Spirit to come in, let us be standing and let's just prepare our hearts for worship. God is a spirit, and his worshipers must worship in spirit and truth. Amen. Amen. So as we prepare our hearts, let us allow the Holy Spirit into this room, and let us worship him in spirit. Amen. Amen.
Alpha, male Omega, male Amatsama, male Matsama. Hallelujah. As we allow the Spirit in, Lord, let us just dwell in the Lord's Spirit this morning, amen. It says in Isaiah 12, verse 5, sing to the Lord, for he has done glorious things. Let this be known to all the world. So as the team sings this song, let's just acknowledge the goodness of God this morning, amen. Let us proclaim his word this morning, and let us worship him, amen. Hallelujah. You as a friend.
glory this morning. Just dirt, Lord. You created us with dirt, Lord, and we are here humbling ourselves before you this morning, Lord. Lord, we give you all the glory and all the worship this morning. We humble ourselves and we thank you, Lord, this morning. Why don't we just say a big thank you to Lord this morning? Just thank him for his love. Thank you for creating us, Lord. Thank you for this life. Thank you, Lord, for being with us, Lord. Just thank God this morning, amen.
I believe that is our worship for you this morning. We ask for your forgiveness, for it's never enough for what you've done, Lord. We've given you everything we've got, Lord, and we want to give you more. We give you all the glory and all the worship, Lord. We thank you for your guidance and your protection. We thank you for your love, and we thank you, Lord, for your mercy. This is our worship to you, Lord, this morning. In Jesus' name, amen. Amen. Tula e pele mamano le li ile nei tai au. Awalawa ne e whaatangaina se isi vaenga e o sofa ia. Lo loto le nei tai au. Au tato iai i le matanga o fia o le vi inga le tua le nei tai au. Whaatangatanga ane lau taulanga. Ma lau se fulua i le nei tai au. Mai ina wa whaamanuia le atua le taulanga a pelu. Ona tupu leo le ita o le loto o kaino. Pe mai le tala le atua. O lo ta oto le whaitu toa le anga sala whaatali mai. Tātou nei maua tātou se leni. O na ta pena leo le whawai ma le taulanga. Ai whaase se eina inisi mea leo ngā o leo langa le nei. Tātou awe le wha mua mua i le te tau iai le wha mua mua. Awa o ia e wha manuia mai a te i tātou. A tātou le pese le au wala o tu le sunga ia i aurualo, sunga te akono. Se iona ia au ina le tātou taulanga i le nei tai au. Hallelujah. Sumai, sumai. Amene, whalolo mai lo au tamutau, tātou talo e whamanuia le tātou taulanga ma le sfurua i nei tai au. E ofo ina atu mo mātou loto atoa le li ie, le taulanga ma le sfurua i le tua mātou te talo, whaamole mole tama, se e sila sila, whaamanuia ma whaapa ia le whawai a lau whanau le nei tai au.
Whamanuia i lona whaongaina le ali ie. I le ati na ina o lau ngā ruenga whamanuia i lātou. Whapeo na la foina le taulanga ma le sifurua i le nei tai au. I lātou fo i ele i mawhai whamole mole le atua, oeo le atua manuia. Mai lua tutusa o mātou manuia. I lo suafa Iesu Keriso le li whaola. O le mawala awa tuai ala langa le whanau le atua. Amene, ma amene. Hallelujah. Talau tātou loto whātanga le nganga o le atua e urwhale tonu. Ta pena lo nganga e talia le upua le atua le ni tai au. O le ale tele o tau mawhitanga whilanuranu wai o le neiso i fuanga ma le nei larolangi. Ai a misi le upua le atua ma oi. Na le au ngā leo le whilanuranu wai ma le sua ma lie. Tau sangatu tātou e ka le sia tātou tūla i whawhiloa i le upua le atua le tai au le nei. sau fa tai no tu nei tai au pese yo se tau te o mai a te ia fa tai lo na nei si ma tau te o iai
saina i mātou tama. We worship you this morning. We lift you up. Sei se whamaleina le tua le ngā lala o mātou lotu. Mātou o mai le tua si o mātou saini a te oe. O mātou whiinu i a te oe le nei aso. Mātou ta tālo le ni ie. Mātou te whafo i ati a te oe lo inga. O lo mamaru o lo sili. Tai le tua i lo pa ia. Father, we thank you for your presence and we thank you for your glory that carries us. Even though we are sinners, you still love us through your grace and your mercy. We declare this morning that you are a faithful God, that you answer us in our prayers. We thank you for your word, and we thank you, Holy Spirit, for guiding us, for protecting us this week. We are prepared to receive from you, from your holy word, oh Father God. Everyone in this place, we open our hearts. We open our spiritual ears, our spiritual eyes, so we can see the things that are coming our way. Father, help us to hear from you this morning. Bless your people. Bless us all in Jesus' mighty name. And all the God's people say, Amen. Amen. Mai se pati mo le au nei tai au, tatu alala mai lea I lona fo. Le sino foye no mai le sava no tuana. Tanga le tai mi ta tu te palong longo le fiona pa ia le tua. Avela io se pati mo le tua le tai au. Avesse pati mo le tua le tai au. Men fatalo fatu tato ainga le tai au. Sua la fainga renga tofia le tua e fo ile lo loa ma le mamalu su tato ainga. Mai laga le umatu tua se ia a ia fo ia lo mafanau. E fatalo fatu sua fo Yesu le tai au. Batu fo ise lima fatalofa I tatou ainga mai mo mai lunga o penga te whailangi, ainga o whātua tua, ia fatalofa atu le nei tua ngā luenga ia tō umalava, le suafa matango fio Yesu, whamangia fo I le atua I le whawawina o sauninga o nei aso. Salo le nei masina o loo whaamawhaina I tatou o le mana le whatua o ia o le whatua tua. This whole month that we begins with the unlimited power of faith. And today we are continue to share and hear from the Word of God so that we can continue
to walk by the power of faith through God's word. Amen. And it's only the word of God that we can do so much things in life through your faith and my faith. Amen. Salo sa o talanoia te oe le amtanga nei masina ina ua asi le fafine ua ulfia lantama le te moni e fia maua se soani a Yesu Keriso a o iai o ia i le tausaminga maona au so. Nai te malamalama le tala, you know the story. This woman was begging Jesus for her daughter to be healed by the power of Jesus, because she knows it's only Jesus Christ that can deliver her daughter from the demon. Amen. Nei lata e ao toi whamanatu ia te oe, whai wangalo ia te oe, whamalosi ia te oe lu ainga, au e te whaangaloina le upua le atua lo tautalangia i lea taimi, ma lea taimi, me le tāua te le ailo whaalongo, tāua le tusi lalo, a o le taimi toi wa ai ai, e whesoasoa ni atu le atua ia te oe, e tusa ma le upua le atua lo tātou whaalongolongo i le aso, ma le aso. Amen. So you need to write it down, something good that you hear from the Word of God, for your own good. When you read, when you study, God will help you and remind you again that word. Amen. I ia le tua, ila se si o mantua tatou la unga le aso lentiani. Ia por tusi fo ile sa la unga i fai la unga le aso lentiani. Amen. Kailan ma ngai o tusi lalo a ana lewa ai se se lana apena te le mantua tusi. Amen. Same as all of us. A fai wangalo ia te oi, mea na ia o ngā ile tusilan. Fesili atul fai launga, oi, ale mau ila papi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ole mana le fatua o ia le o fatua tua por tatou. Ola ina o fatua tua e ala le upo ale tua. Tatou te una ia o tatou tangata, tatou te mawhaia. Tātou te maua ina le mea lo o tātou mana na oai. I lunga o tātou whātua tua, po le mana o le whātua tua. O lo tātou wola ina i le neiso i fuanga o lo tātou iai. Amene. Pei ona whaasoa mo i tātou le amtanga nei masina. E le i solo muli il whawhine lea. E le iai se mea na fo i il whawhine iai Yesu. E o lava i le onga o tali na tali ma iai Yesu whawhine. E le iai se mea na solo muli ai fine. Amene. I ia le atua. E ui ana fai mai Yesu. O te le isau mo nisi tangata. Ai tau lava o le mamoe o le ainga o Israel. Au sau ai. Ai fai mai e alfa fine. I lea li ie. E so ani mai. Yes, Lord, help me. He worshipped Jesus. Because he was begging Jesus for her daughter. Amen. Hallelujah. E ui o momoi me pa umai le lau aia lau sunga ma le au so o Yesu. Ai moni a oe o le uli. Amen. Hallelujah. Le loto pulu nau o whawhine. O lo ola ina le mana le fatua o ia o le fatua tua. Le angai mana o ola lantama. Hallelujah. Mana o ina ia lu esel te moni mai lantama. Hallelujah. Amen. Ai mana ia le upo le tua le aso le nte anei. Hallelujah. Ai a fai wo le ai se poto i so utou. Ina ole atu ia i fea. I le atua. When we lack of wisdom, when we lack of knowledge, we must knocking the door of heaven. Amen. O le fo ai tele mai tangata lava malele tau ua. Ya wai mantua la la unga verso lenten. Amen. I ia le ali. Ona fo ina mai ai le ia te ia. Praise the Lord. And that is the principle of the word of God. When we knock, God will open the door. Hallelujah. A fo ai mai fo ila le tua. Pe ona fai mai fai la unga le verso lenten ni ea. E le toe mana tua e le tua.
Amen. The ia le tua. God will never violate his word. When God blesses you, he will bless you with abundance. Amen. Hallelujah. Ia ole atu malea. Fa'a tua. Ask God through faith. Amen. Ia le li. Aua lava ne ia. Aua lava ne i masalo. Masalo salo. Fa mela ia e altu si e Yakopu. Amen. Awaia. Awa ole masalo salo e tusa ia male. Pe au ole. Ua sou ma fe lafo ina. Amen. Malei o tala tuspa ia. Aua lava ne i manatu le tangata. Na te maua se me tasi maileli. When we ask God with the power of faith. With the unlimited power of faith, we ask God anything. Amen. Hallelujah. O le tangata whaaloto loto lua e whaale matau o ia iona ala uma. Praise the Lord. But this morning, I would love to share with you with a very simple message in the book of Jeremiah chapter 17. So e la lautusi le Jeremia lom tau po spulman fitu. Ia o le a tātou tala noa i nei tai au. Ia o le tātou ofia fia lea i le fale. Aua ne ingalo ia te oe le upu le atua. Jeremiah chapter 17 verse 5 to verse 10. It's only 5 verses. Going to share this morning. Lima nai fai upu e avatu mo oe nei asu. Ia tātou wō lea e whai ma oso mo i tātou nei fo i wai asa maise. O le nei masina o lo tātou savalia, o le masina, o le mana le whatua o ia o le atua. Amen. Ia o le a tātou whaitau, te laflafua iai, lima e whaangata i le whai upo spulu. If you have your English Bible with you, just follow along. O lo whapeo na whetalai mai o le alii, ia malaia al tangata e whaatoatua al tangata, ma ua whai tangata mona lima a ua liliu ese lona loto i le li. Amu ia le tangata o le whaatoatua i le li, o le ua whai le li mona whaatoatuanga. E sili le wha ole o le loto i mea uma, a ua matua le anga lava, po wai na te mawhaia o na iloa. Hallelujah. Hallelujah. O e wawa ai le ata le wali mai Jeremia mo tātou tai au nei. Amene. O le tangata e whaatua-tua i tangata, ma le tangata e whaalango-lango ma whaatua-tua i le atua. Amen. Li ia le atua. He mea, ia malaia le tangata e whaatua-tua i tangata, ma ua whai tangata mona lima a ua liliu ese lona loto i le li. Amen. Li ia le atua. A o le taimi e whapena i ona tātou saili le malosi, saili le tamau a inga, saili leisi tangata, ma tātou whaalango-lango i tangata. Whai maila i o le tuspa ia e pei tātou o le tula i le vau. Amene. Li ia le atua e nate le i loa pe a o mai mea le lei. E nate le i loa pe a o mai le vevela. Aisea, langa o tangata lai whaalango-lango i le tangata. Whaalango-lango i le malosi. Whaalango-lango i le tamau a inga. Amen.
Whaalango-lango i le poto ma le atamai. Ai le whaalango-lango i le atua. Amen. Cursed is the one who trusts in man, who makes flesh their strength, whose heart turns away from the Lord. O le tangata ua liliu ese mai le tua. O le tangata ua le toe whaasanga atu i le tua. A ua whaia i lona malosi. Whaia i lona i loa. Ameni. Ua le ai se whaalango-lango i le tua. Whai mai lai al tuspaia. E malaia. E le manuia. I ia le tua. O lea lea au mai el tuspa ia mo i tātou tai au nei lo a inga le tangata e whalango-lango i tangata. E tūlanga e o ai. Mai ea, e pei o ia e lea. A ea. Ea ngā mea. O le la au a matua i whaasalaina e le tua. Amene. Ni ia le li. Mai nate le iloa pe a o mai le lei e mauai o ia i mea pa a i le vau o le nuu nau mati ma le le aina. Amene. O le i unga lea, o le ata lea, o le tangata e whaalango-lango le tangata. Amen. They are like a shrub in the desert. They will not see prosperity come, but will dwell in the parched places of the wilderness, in an uninhabited south land. Nau puapua ngā ama mawhatianga e whapsanga i maltangata e le whaalango-lango i le tua. Amene. Leo whai mai e adverfeta, e malaia, e le manuia, ni ia le li. Ao se le sona mo i tātou i nai whai upu ia. Ina ia tātoua whaalango-lango i le tua. Amene. Ai amu ia i lātou uma o e whaalango-lango i le atua. Amene. Tangata uma lava e whaalango-lango i le mālosi o tangata. Po le tamau a inga ma mea uma o lo tātou maua. Whai mai o tātou a, o tātou liliu ese mai le atua. Amene. Those who rely on human strength, those that turn away from God, are like shrub in the desert, facing barrenness and lack of prosperity. Amen. Wale aisea, wale aise ele fua mai. Amen. Ole la aua, wa tui lungo le toafa, wa matua i whaamala ia ina ele tua, pei ole tula i le vau. Amen. Ai, si la lau, fai tau ma lau wawa ai le la tātou sawan van malia tau ni, e wawa ale upo le tua mo tātou. Hallelujah. I ia le li. Mai le fai poe fitu. Amu ia le tangata o le whātua tua i le li. O le ua whai le li mona whātua tuanga. Amen. Blessed is the one who trusts in the Lord, whose confidence is in him. Amu ia. Amu ia. E lo tua oi amu ia i tā ua o lo whai le tua mo tā ua whātua tuanga. Amen. E whai lo tua, are you sure? Are you sure you trust in the Lord? O nā e whai a o e tia i le tua. Ai e te leo li liu e se mai le tua. E te leo whaalango-lango i lo malosi. Amu ia le tangata o le whaatua-tua i le li'i. O le ua whai le li'i mona whaatua-tuanga. Ai sila la whai upo e vanu. O le fua na e maua le tangata e whaalango-lango i le tua. E whaatua-tua i le tua whamai ea. A wai pei o ia e whaapei o le la aua totoi tafa ane o le vai. Nau e malama le la aua totoi tafa o le vai ea. E ola ea. E o ato na anwai tafe e fua. E fua mai ona fua iona lava tau. I ia le li. Mai le ia na te I loa tu fo ia. See, when we rely on God and we trust in the Lord,
we foresee things that are coming our way. Even the blessings of God and the abundance of heaven, or the heavenly blessings, we foresee the blessing coming. Amen. Ia le li na te loa tu fo I pe a o mai le vela. Ai lau o lo na lau e le atu vale le tau sanga o le la mala e fua mai pe a lava o na fua. A tatou fa tua I le li. Ma tatou fa lango I le tua. E le ai se mea tatou te atu vale ai. E le ai lava se mea tatou te popole ai. When we trust in the Lord and rely on God, we will never worry. Amen. We will never lack in wisdom. Hallelujah. We will never lack in the blessings of the Lord. Why? Because we are like the tree planted by the water. Amen. It roots going down to the stream. Tafe atona aifea. Vai tafe. Hallelujah. E su'e al tangata le mea. Le mea e ola ai. E pei o le la au. Hallelujah. O lo tala noa I le upo le atua. Le eisi mea tātou te maua I le ola. Pei tātou o le la au atu toi tafa ane o vai. Maia e so solo atu o latou wa aifea. Vai tafe o le ata o le upo o le atua. Au e te mamau ma le upo o le atua. Amene. Ia whai le upo o le atua ma mea sua malia ia te tātou. Tātou te maua ai whaamanu ianga le atua. Ai a fua mai whea. Amu ia le tangata o le whaatua tua ia Iova. O le whaile li mona whaatua tuanga. Pei o ia o le la au ato tō I tafa ani o vai. Ai le ilo tua oi amu ia oi. Amu ia o oi o le la au ato tō I tafa ani o vai. Aleluia. E whai oi ma whaamanu ianga I le istangata. Amene. Ni ia le atua. Ai aua nei a vea pe on tātou whaasol tai au nei. Le lasi ma le tamau a ingo le nei laulangu. E whai ma mea e tau sina ai o tātou loto a. Tātou whai tau whai upo e lua I e tutoe mai e sili lea. E sili le wha o le ole o le loto I mea uma. Ma ua matua le anga lava. Po aina te mawhaia o nei loa. Se fulu o au ai. O au o Iova o le sue I le loto. O le tofo. Ina ia tu ina atu I tangata ta itasi e tusa. Maona ala e tusa. Ma le fua o ana amionga. Praise the Lord. Amu ia ta uo tatu whai taulu po le tua ta au ni a. Amene. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? And verse 10 says, I, the Lord, search all hearts. I examine the inmost thoughts. I reward each person according to the conduct, according to what their deeds deserve. E tusa mau tātou amionga. Ai ke wa misi mena a. E tusa mau tātou wala uma. Ameni. I ia le tua langa o le tua o le so e ile. Amene. E o I manatu uma tangata. E o I ailea. Sila fia a le tua I mea uma lava aia. Amene. Aua ne ngalo ia te tātou. Ia tātou whaatua tua I le tua I o tātou loto atoa. Amene. Trust in the Lord with all our hearts. Have faith in God with all our hearts. Because He knows the nature of the heart. Ea. I whaalata a. Amene. E sili lea. Wha ole loto I mea uma. Ma ua matua le anga lava. O aina te mawhaia ona I loa. Ao tangata ina te mawhaia. O le whaatua tua I le tua. Amene. I ia le li. Ia le la watu na I mea ia tātou malo loa I loa. Pailo tua oi. Patua tua I le tua. Ai le o mea o le neila lolangi. I ia le li. Ia pei tā ua o le la au o solo atu o na ai vai tafe. Pailo tua oi. O mea ia le la whau ma tātou la uma.
Ia peita ua o la au e so solo atu na ai vai tafi. E whātu mauina ai lo tātou whātua tua. Amene. E tā ua le tā whaalangolango I le tua. Amen. Le angai sila fia I le tua tā loto. Pai lo tua oi, le angai sila fia I le tua tā loto. E wha ole I mea umalava. Awe leo se pati mo le upo le tua le tai au. Amen. Trusting God, not in humans or worldly things. This passage emphasizes the importance of placing one's faith and hope in God alone. O tu ina atu o toa leo tātou wa tali tonunga ma le wha moe atoa I le atua I toa tasi. The value of a life rooted in faith, a life rooted in faith in God, is like a tree planted by water, enduring hardship and bearing fruit. Ia le tua. The importance of God's knowledge of our hearts. God knows our hearts and will judge us according to our actions and motives. Amen. Does that make sense? God will judge us according to our actions and motives. And the need for humility is the reliance on God. Amen. This whole passage highlights the need to acknowledge our own limitations and to rely on God's strength and guidance. Hallelujah. Let's pray. Mātou whaftai le tua I lau upun leitai au. Mātou whaitau ma le tutoa le tua. Mātou whaalongo ma le manino. Mātou langona le tua lo whetalai mai a te mātou. E mālaia le tangata e whai le tangata mona whaatua tuanga. Ai amuia le tangata e whai oe mona whaatua tuanga. Leo e whaatusaina I mātou e peo le la au a tuto I tawhtawhane o wai. E so solo ane o na ai vai tafi. E nate I loa mea le lei pe a o mai. E nate I loa fo'i le vevela pe a o mai. E fua mai pe a lava o ia I ona lava fua. O le mātou nau le atamai na ia mātou manuia. Ai whaaftai nei tai au mātou whaalongo I la upu. Ia whaatu mawina pea lo mātou wola whaatua tua I ate oe. Ia mātou wola ina le mana le whaatua o ia. Mātou te whaalango atua I pea I ate oe le li in ta upu le whaatua tua. Father, we thank you for this morning. We thank you for speaking directly to us in our hearts so we can rely on you and trust in you in everything that we do in life. So we become like tree planted by water, planted by the stream, so we can foresee the blessing coming our way, so we can foresee things coming our way, so we don't lack knowledge and wisdom. And we thank you, Father. We put our trust in you. In Jesus' mighty name we pray, and everybody say amen, amen, and amen. Tunatu leva no, ya isungai le awao mo tatu taulanga male spuai, ya tapena lu loto, tapena lu nganga, ya le tua, ya le pea kong faska ko love offering ah. Another one. Ya tulai man le tai au, saunde avela wi ingai le tua, fai wina tatu maftanga. Ma tatou anga ia tu lesi va engo tatou saminga. We thank you, Lord, for your presence today. Hallelujah. Tusa malau fa longo le upo le tua, tusa malau fa tau. Tanga le fa mai le upo le tua. E fa masino ina I tatou.